Chan put that column. Hey, Bobby, she a part of the Janjani. On time has no problem. On time has no problem. Shuyatane, Oxygen Queen, if you cockroach. Impc Tai Swrangchati Cognius ni tini takuk song jono help khai phai mane bagoi chung one bare khene belai kheno chung tini khusin kha omo hai ke ang asa khayo joto Twiprasarok no omo hai ke help khainani je jara tini Twiprasarok machaya manung ya oyung tungoi je ob channel no jodi no oi tonai borobo omo hai ke borono help san mano angke tini kami osu परिस्थिति hamya chini tin nogrong na dio mo nogrong bahai obostha ni bagoi no chung chini takuk sungno chung tini koimung bai ke boro chung no helo khai phaikha chung no tini borok mairung ri phaikha engke chung no chana ni buri phaikha mancha ya manung ya boi oboni dino borok jino hel khai phaman bagoi chung borono belai borono hambai mayor phayu takhoni bung kha ani bung ka polenjeria mo kamini bung Sanaya Reang para Pulano belai hambai sini media person na dini jengo jaga Sanaya Reang Kamini Kwrwija Impc ni bakakti inge dini o jaga sengje khawma ka o jaga masaya manenge je lockdown no tiye kawang ma sini TWIPRASAROK kri borok masaya manenge ang tongai rong no borong no Impc ni bakakti inge sengo jaga je suktui sengo jaga borong no mairum bagnani bagi orang paisa boleh jat, tapi bagi betul. Sekarang kan buskango lockdown payah se jora orang ni nahar munggu bahai, jora masa yang mana ya tiba sekarang kita betul sebab itu mana? Buskang itu sengapa lockdown je payah sak, sini TWIPRASAROK kiri, je jengjala kelajak masa yang mana yang pengaruh. Baru seng zaman sak sini Impc ni bakal tinggi, seng baru buskango itu hanya Chubana ni bagi ready tu. Ang poila khulumkha chini Swrangchati ni je kautun ni ko khaine rokno chung chini dirgo din bolte to je bo corona virus ni tini 21 din lockdown ni porota bukte waisa iko khaikha aboni sikangphono chini kami to jomjal no je bigoto thanai maswo tuika solaise Swrangchati ro bebu chung sinlaye tabuk borok tini lasonye chuno chubachu joto kami semaya phono je gorib tai pray 50 poribar abono borong mairum ro kisa chuno chubachu khainani tabu chini kamio jorao phaisu phaijak ngkhankhe chung borong no kaham khe chini bukhani bisingo hambai riwo je chini ko ni jemon ko chini buruk jati ni media rok bu pray 6-7 tongo haipono number rok maya Swrangchati ni bu maya no chung kaisa ko khaikha tuini bezalo chini WhatsApp ro borok nuklai khankhe aboni through borok phaye tab porichoy ungwe borok ni NGO hoite tabuk mairum chungno rinani phaye khub aboni bagoi chini jotto kamini busa gorib rok ba doni rok phono hindi doni temne sekrui haipono jotto chini 180 poribar o kamini riyang rok borok no khub hambaikhe rilaibe matungo ba borok bo Swrangchati tere kahamkhe boibai joton slai kaham khe abai khe kusong boro abai khe hambayong sithong tre ayuglok sithong abai khe chung ma sajao chung Sanaya Reang Kamini burukno tam nani setrai gausoba angkhain khe blok khe Durga Chomni chung Komolpur Dolai district takhon bung kha aini bung khe Khudiram Reang se khe chini ro nirbachito kaisa tongo chini MLA no chini paragana gani mahaino hapung thaisani tolao se tongo bini bumkha Ashish Das tabukhe kuno khobor sobor kroi boroba tongkha borobo chakha mase de manung yade tini lasoibo mungsa khailiya
IPFT BJP হাফাং কিন্তু IPFT রিংখে তাবুক চিনি অধলাই কমলপুর সাত ডিভিশন তো কুরুইনো MLA বুকুরুই উনখাইনখেনি নি ব্লক চেয়ারম্যান বুকুরুই BJP নি তো দङ বরনি MLA বু দङ উনখাইনখে চিনি ব্লক চেয়ারম্যান বু দङ বরকবু তিনি লাসই কুস্তা বু খাইফাইলিয়া মিয়াকি ফাইমা বা তাম তাম সালাংখা কুস্তা বুজুমাইলিয়া তিনি যে খবর মানখা তিনিখে চিনি খাদ্যমন্ত্রী মনুষ্কান্তি ববু ফাইরি নানলে কক দङ ফাইদে ফাইনো ফাইয়ালে সাইমালিয়া খবরলে রহরজাক চং তিনি থাংবে নন কামিও যে মানসাক চং রিনাই ইয়ে সা রহর মানলে বরং বুনাই সিংজাক হাইফনো চিনি স্রাংজাতি NGO रो सुकां नरक फाइमा बा नरक न बेलाय हामबाय न मारिखा आसुक नायनि কক